Władze greckie pozostają w stanie najwyższej gotowości po serii strzelanin w centrum Aten, do których rzekomo doszło z rąk 89-letniego mężczyzny. Pierwszy incydent miał miejsce o godzinie 10:30 w siedzibie Krajowego Urzędu Ubezpieczeń Społecznych, znajdującej się w dzielnicy Kerameikos. Według źródeł policyjnych mężczyzna wszedł do budynku z bronią palną ukrytą pod kurtką i otworzył ogień, raniąc pracownika w nogę. Następnie miał wsiąść do taksówki i udał się do sądu apelacyjnego w Atenach. Wszedł przez wejście, przy którym nie było wykrywacza metalu ani policji. Widząc pracowników, ponownie otworzył ogień przy ladzie obsługi na parterze, raniąc 4 osoby. Podejrzany porzucił strzelbę na miejscu zdarzenia przed ucieczką. Nadal pozostaje na wolności, a grecka policja prowadzi obecnie zakrojoną na szeroką skalę akcję mającą na celu jego zlokalizowanie. 5 rannych jest leczonych w szpitalu z powodu niewielkich obrażeń.